Lahai along pi pusi police atum do ma hedi. Alam abangke. Oi, Boloki. Oi, Boloki. Hello everyone, welcome to my YouTube channel Vishal Vlogs. Pini abangke neli dak adap ik market nangkele rok atheke hedi. Hala neli punu abang tame arnisi neli dodun bom akulat along. Pini mane non along Diwali mati di, anke Diwali pen monit ta do-oi mati di. Nangkechehang pulo mane monit do-oi pusi di, lasi non kelelo ya akulat an tame. Neli paklang po de. Dak si neli dobom. Non open pilang ne, bang aduh sipu. Jo bang bilang, hari pamon han phone call bang pu pu thalang de neli phone call lang kaprek adim dong dorong ne pin ne. Pai neli akulat chelar lo bo, chelo first dak si do bo. Chelar lo. Non ne dak si dolo lahenlo bo. Anke na sandal dokan e. Dode mano lo me. Adap ik ik yo. Non ko si bang chesik chedang bom lang. Don atum kulat kebi ta sob bang akhei angse yo. Inle si ilitum Karbi Anglong. Langtha la tame bang akhei dokan. Dan melo ho. Dak ke la neli punu akulat abang lo abangke ho. Non ko abangke yo. Khuli li lang to dak si gudam along si bi bom. Sob abang te ke open lok lok lo yo. Lapen ladak isi adim abangke Karbi bo bon ho dak mo pen neli bong nangthan ateng pute hedi. Lasi to mo nanglang bom, neli nangpaklang bom nangli than jo. Adap prang prang. Dak Diphu market nangle alo ho. Kulat re do atum pu prap prap pik. Lasi mo nanglang bom neli nangpaklang pon bompo lapen monit ta do-oi mati di, lasi arong ta do-oi bon, lasi mo nanglang bom he, mo chinipo de. La akulat ya dak si bilo mati di ho. Akulat biar pen non dak si anke non si open lang mati di. Non si hala chabi kevan lang dak gudam mo ne he. Lapen adim tame nanglang dun he non. Oh, ladak hano yo, dak hano store. Nelitum akulat ahormu lo dak si dolap lo yo bom ma dak si roi ponpo non. Keroi lok lo yo. Kopilo. Nanglang bom de lapu le. Keroi lok lo yo. Ding so le bom ta. Pon bom lo yo. Dak si stock lo yo. Don atum, non abang tang-et lo yo mo pen TV hedi neli nangpaklang ponpo he non. Nelitum akulat tame open tang-et lo. Lang me soli lo. Ke-ong soli yo. Kethe so soli yo lahai abom abang ni yo. Oh, la pilo money bank yo, Roman ring si do. Wow. Cho. Lahai neli abom kalilo yo, ador sopikpik lahai hedi 120 short, ekta ta si kono 8000 anan en bon 8800 anan pamon ni price kelang ateng hedi. Hala tame yo thepikpik an. Mo yo the dak ke yo. Kethe soli 240 short la ba price abang penang an do amonit theklong ateng hedi 8000 e dak ho. Ke-ong soli ladet de ako. Kalian ta kaprek kaprek akulat tame do kan jo. Jo lahai ke. Ke-ong soli sob jo dolo. Oh, lake Jambili athon mati hedi. Oh, ladak. Oh, lake Jambili athon mati hedi. Dak pen ke la dung lo la. Fish Market Road arai ma lo yo. Dak abang no entry si dolo he non abangke. Kethe so soli yo la tame swell money bank pu yo. Langme ta nano. Lahai hedi nang la pate kan an pen ne ta inuno te pon pon si 1L 1 lakh an an do mati di ke nang pon pon he. La nelitum akulat abang lo mati. Ke-ong soli yo. Ke-ong ke lasi mo bang nanglitum tame nang namji pu tame he neli han contact no la nelitum akulat along abang hele bang non he. Ilitum Karbi adim mati di lasi chenam nangpo lo lahai ke light bethe betha ta lo yo. Lapu-an ta do yo. Ko lapu-an abang neli damdelo, non abang neli kedo don kenang mati di lasi mo ane damji te, adim chedo de bo. Non abang bi pakka ma hedi lasi mo kejor tame nangpaklang pon bompo he nang nang bom price tame neli ingthanpo. Lo lahai hai ta neli ador sopikpik an. Anke la ta isi Karbi atum akulat abang labang ta ja ho. Ke-ong soli lo, lapu athengno pen abang lake. Hemphu abang lo yo lake, ne bong punu sopo. 8500 tong laso price abang ke ho. Moyo ba ko. Moyo Ramji do, Ramji. Jo kethe so soli ekdom bi tan tan lo yo. Ador so so soli lahai ta hedi ho. Kejor lok lo yo de non abangke. Kai adin ke Sunday pute monit la-an vang-o-e lapen market ave jo. Seta penap ke Diwali lo mati di. Jo. Isi along si di lahai ke 300 ho isi along si. Jo non abangke hadak dokan jordon ja-et pen hedi non abangke jo. Ekdom mari thik lang puja lo jo non. Hebela hedi lasi jo. Kechui puja lo. Lunch koribo puja lo. Lasi lunch korile nang de. Nang mane alom sugai he. Dopo dam po. Ako dak jor kejor do nangpo bom hedi. Customer do, chelar chelar do. Non kevang banghini vet ayo, lapu pini so pen. Lasi mo he. Lang ok do yo. Lang ok pen broiler. Ghuguni, ghuguni. Non tame chegon et dalo, asap to do chomlo. Labang ke kehang lok lang, batai phli ne dolo hala te kehang ta bo. Asore ne te batai hini pen ta pa-ik un-e. Yo, la hana lang, ok lang, la lang, ok lang abang lo. Broiler ok lang abang, ghuguni cholap yo. Monit do ya hotel ke. Lapu pensi nangthon bom ja. Pa-ik thu un-e dalo ne abang ke. Anta la ok than ma chicho bai ho. Ha, ni mon. Ha, la tum na no. Na ko nang than hai. Banghini pen ko-an lo? 300. 300 ador kom. Oh, random an tang era je admin non abang ako kechedam thulo hala kulat lo. Cho, monit ke-ong so le, monit ke bhir to ke he. Dam bomlo hap an pali serara la de. Customer de, customer do pini abang. Diwali ma de police na ke-ong so le on pek sa. Nang hoi le amo an ke-ong pen non asap so kom chet aso nang nak lo. Ladak dokan ai dodun oso ekdom jinso me yo, dak seng to dun jai sa yo. Langtha kam eklem oso. হয় ন? তই ইয়াতে কাম কৰে ন? মই এনেকাই কৈছো। সঁচা? তই সদায় ইয়াতে কাম কৰে ন? দিনত কিমান পায়? 250? হা? 250 rupiah dega. Mo pen ke neli Karbi alam pen ningje alam te buji je, non e Assamese alam pen ke ningje ase buji no? একদিনত কিমান দিয়ে আপোনাৰ কাৰণে? তোৰ কাৰণে কিমান দিয়ে একদিনত? 10 lakh. 10 lakh? 250 টকা পায় বোলে। Oh, don atum yo non pini koson apo 5 o'clock anta hedi 5 mane kono 5:29 a time anta yo monit dopik an na. Alamai penap Diwali pinak lo mati mo pen neli pulo mati di. Dokan kehang atum ke-ong so le. Bang throk aso se no ke-ong. Monit dopik an jo langtha. Customer te customer lo. Pini abang penang an nang lo ho, ladak abang penap abang an se lang mo ladak abang ho. Kenang thui hedi penap si Diwali lang mati di. Yo dak se no entry lo, dak police entry to. Lahai along pi pose police atum do ma hedi. Alam abang ke jokmop abong abang hedi jor longle mo pen neli ta me tam longlo non he. Mane neli abang ke nang kenam si tin jalo dak hedi nang ingvai jalo hedi nang ingvai lo abang ke. Nang ingvai lo ne abang ke. Mane hedi, ne abang arjudun jalo, bom nai ma jalo pa jo ke ba jokmok bom se pajor longle. Lama tu noi pu direct nang check phe jalo tini phan ba ama. Ita do joy lo. Mane ne nang nam ya jasitin ko jalo di non abang ke. Nang nam ni kali abang ke. Patu noi jor longle tho alam abang ke non se chini lang neli ta hedi. Bosi bang toi ma pu ke-ong so le pini police non. Police army ke-ong so le. Non anta do. Oi, bolo ki? गजब बेइज्जती है। Oi, bolo ki? Bolo ki ta dak dokok yo. Dom nama, oi, bolo ki? Dom nama, oi. Lake dak Diphu ke chinilo mati ma duta Karbi Anglong arat an ke lahan ke. Famous lo lake bolo ki amen ke. Bolo ki pu hang lo ta aning thier re la. Ja ho monit ta. Nahok ajir pu dolo lake. Don atum non abang ke tang alo yo, kirim lahai tame tang alo lasi non abang ke pajut lo bon so video abang yo. Tang laplo sob rim laplo lapen adhok atum dolang he tangte. Lasi choro lo la-an video nangkelang non pajut sor pon neli ahin pen hedi lapen like tame ber bilang tona ber non lapen channel akimi lang mate subscribe non neli ahin pen sening rilo se kardom mo kaprek a-video le chetong sene. Don atum a-vlog se pajut alo sita hedi. Latum ke arki palang me-ong ma jo langdun rong. Jo lapu puno asopo bang bom, bang bom lang to. Yo, kethe so le bom ta bonglong pik an. Yo. Oh, kodak an nangle ho de. Oh, no he, ding dan. Le don atum jo, abom ta. Lake aso abang lo mati lake ho. Oh, labang kethe so le non pangpo abang lake jo. Ekta, kethe so so. 100. Kethe so so le yo. Arlasi asethe re lo ho.